Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, seluruh saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hari ini adalah hari Jumat, 28 Agustus 2020. Alhamdulillah. Sekarang saya melakukan perjalanan menuju ke Sidrap, Tanru Tedong, tepatnya di Bulu Cenrana, Tolita. Ya, sekarang sudah jam 11.30 lebih, sudah lewat setengah 12. Tappokko jarang-jarang atau kapang iye ulengnge mengupload video. Ya, dikarenakan alhamdulillah, magguruka mabbukka bisnis baru, iyanaritu mabbalu nasi kuning. Ya, dan alhamdulillah sudah punya nama, namanya Nasi Kuning Dai. Ya, mudah-mudahan berkah, saudaraku ya, doakan semua, doata semua. Ya, perlu doata maneng urennuang, mammuare usaha ero nabarakka, namasei Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Addampe-dampekki naulle marukka kapang angingnge, de namanessa suaraku. Nah, tapi insyaallah yang penting katangkalinga. Jadi pesakku ri lalenna iya esso Juma'e, maini to pada lo majjuma ri sesena idi buranewe, nasaba seddi wiritu kewajiban ri sesena idi burane. Wasetta tapahang maneng ri seseta, makkada engka pangolina Puang Allah Ta'ala makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah." Ya. Kurang lebih seperti itu. Allah katakan, kalau, wahai orang-orang yang beriman, jikalau datang panggilanmu untuk menunaikan salat Jumat, ya, maka bersegeralah, nah, dan tinggalkan jual beli. Nah, ketika engkau melakukan itu, maka itu lebih baik bagimu, apabila engkau mengetahuinya. Jadi maini, iye sempajang Juma'e kewajibangngi lao ri idi sesena buranewe. Ya, aja to monro bola, apa engka to aja tu silessuretta kasi namoje esso Juma' de to namelo lo majjuma'. Ya, aga je itajeng silessureng, aga sennaro, aga yattuangi monro ri lebo'na iwe tanae. Ya, mesti tapahangi tujuatta makkada napancajiki Puang Allah Ta'ala ritu untuk makkasiwiang bawang lao ri alena. Ya, yang jelas yang penting tuli siparengngerangi muakki. Ya, iyaro mabbicarae belum tentu lebbi makessing na idi maneng maringkalingae. Ya, mappakkomi ro hariasengnge atuo-tuongeng. To massiparengngerangi ri decengnge, mammuarei assiparengngerangatta, nassabari turu pammasena Puang Allah Ta'ala. Oke, silessurekku, sappokku, tegi-tegi monro, makkoniro kapang. Insyaallah, nasaba macawe'ni tama wettue, natajeng amana'ta ikoro masiji'e, nasaba alhamdulillah, iya si naamanahkang untuk mabbere katobba Juma'. Nah, pakkoniro kapang silessureng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.